Nú þorir hann ekkert að segja, já, það er komin upptaka. Þannig að þetta er allt saman eins og þetta á að vera. Þá segi ég bara gott kvöld, ég býð ykkur velkomin á fund bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Þetta er fundur 1558, haldinn 16. apríl 2020 klukkan 18:00 og ég segi hér fundsettan. Þetta er fjarfundur og er tekin upp eins og síðustu fundir hjá okkur. Það eru 9 mál á dagskrá og dagskráin er þá eftirfarandi. Það er fyrsti liður, það er umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja fundur 321. Annar liður er framkvæmd á hafnaráð, það er fundur 248. Þriðja mál er bæjarráð Vestmannaeyja fundur 3123. Fjórða mál er fjölskyldu- og tómstundaráð, það er fundur 243. Fimmta mál er fræðsluráð, það er fundur 328. Sjötta mál er umhverfis- og skipulagsráð, það er fundur 322. Og sjöunda mál er viðbrögð vegna veiruógnunar. Svo eru við með í 8. mál hér, aðgerðir Vestmannaeyjabæjar til handa fyrirtækjum og heimilum vegna COVID-19. Og svo er síðasta málið, það er 9. mál og það er dagskrá bæjarstjórnarfunda. Þannig að við göngum þá hér til dagskrá og það er fyrsta mál. Það er umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja fundur 321, liðir 1-10 liggja fyrir til staðfestingar. Ég mun eins og áður fara fram á nafnakall því að bæjarfulltrúum að samþykkja þessa liði 1-10. Það er Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Njáll Ragnarsson sem mute. Fyrirgefðu, forseti, já, ég segi já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Og Helga Kristín Kolbeins. Já. Og það er ég sjálfur, Elís Jónsson, sem samþykki. Þannig að það er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þá förum við í annan lið. Annan liður er framkvæmd á hafnaráð Vestmannaeyja fundur 248. Það er liður 1-2 sem liggja fyrir til staðfestingar. Við bæjarfulltrúar sem að samþykkja það þá. Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er örugglega Já. mute. Já, þarna kemur Hildur. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og það er ég sjálfur, Elís Jónsson. Þannig að við förum þá í 3. lið. Þetta var samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum annan liður. Það er 3. liður, það er bæjarráð Vestmannaeyja, það fundur 3123. Það er liður 1-7 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þannig að þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir segja þá já. Það er Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Það er ég sjálfur, Elís Jónsson. Þannig að það er samþykkt líka með 7 atkvæðum. Það var 4. liður, það er fjölskyldu- og tómstundaráð. Það er fundur 243, það er liður 1-4 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir segi já. Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og það er ég sjálfur, Elís Jónsson. Þannig að það er samþykkt með 7 atkvæðum líka. Þá förum við í 5. dagskrárlið sem er fræðsluráð. Það fundur 328. Það er liður 1. Þróunarsjóður leik- og grunnskóla liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta var bókað í ráðinu. Það er Þróunarsjóður leik- og grunnskóla, umsóknir í Þróunarsjóður leik- og grunnskóla 2020 afgreiddar. Niðurstaða alls bárust umsóknir fyrir 6 verkefni í Þróunarsjóður leik- og grunnskóla 2020. Er að ræða metnaðarfull og áhugaverð verkefni, 4 frá kennurum í grunnskóla Vestmannaeyja, 2 frá leikskólakennurum í samstarfi við Sóla
og fræðsluráð hefur farið yfir og afgreitt umsóknirnar og heildarupphæð sem veitt verður úr sjóðnum árið 2020 3.325.000. Umsóknum verður svarað á allra næstu dögum. Nú, með leyfi varaforseta þá ætla ég að fá að byrja. Elís, ég ætla að fá að víkja. Já. Viltu ekki gera það bara undir atkvæðagreiðslunni eða? Já, ég gera bara núna. Já, ok, allt í góð. Þá það bara fært í bókara. Trausti Hjaltason hefur vikið undir umræðan þetta mál og ætlar ekki að taka þátt í atkvæðagreiðslu. Við rítarum að bóka það. En ég ætlaði að með leyfi varaforseta að segja örstuttu þetta. Þetta hefur bara verið mjög áhugavert og það var mikil samstaða í ráðinu. Og við fórum yfir þessar umsóknir, mjög áhugaverðar umsóknir. Þetta í fyrsta skipti sem að veitt úr þessum sjóði og við bindum mikla vonir þessi verkefni og þetta var virkilega áhugavert og ráðið var sammála að veita þessu 3 milljónir rúmar úr þessu. Það hefur vissulega verið, það einhverjar 6 milljónir inn í þessum sjóð sem til ráðstöfunar. Þessu var breytt núna þá að þetta orðið þessi þróunarsjóður, þannig að þetta verður árlegt og auglýst, þannig að við því miður hefði verið gaman að gera kannski meira úr þessu en við erum ekki alveg búin að afskrifa það kannski að sinni en sökum samkomubanns og COVID-19 þá höfum við þurft aðeins að hinkra með það. Þannig að ég segi fyrir hönd ráðsins að þetta virkilega spennandi og það verður gaman að fylgjast með þessu. Við vorum með áherslur í þessu og meðal annars kemur þarna verkefni með lesskilning líka. Ég get farið lauslega yfir þessi verkefni sem voru. Þetta var handbók og hugmyndir að markvissri kennslu í lesskilning og markmiðið var að efla lesskilning á miðstigi og auðvelda kennurum að vinna markvisst með lesskilning án þess að þeir þurfa að finna upp hjólið. Og það var annað verkefni útikennsla. Þetta var í samstarfi við Sóla að auka möguleikann á því að færa hefðbundna innikennslu út. Og það var annað verkefni leikskólakennari á Sóla, það tónlistarkennsla og jógaiðkun. Það að innleiða tónlist og jóga í leikskólanum. Og svo var verkefni út fyrir bókina og það var að efla lesskilning, orðaforða, hugtakaskilning og félagslega færni nemenda í íslensku stærðfræði og samfélagsgreinum. Og svo var barnaorðabók íslensk-pólsk-íslensk. Þetta hluti af lokaverkefni. Það að gefa út þessa bók í prentuðu formi. Barnaorðabók nýtist nemendum á pólskum uppruna við nám sitt í íslensku sem öðru máli og stuðningi að þér geti eytt meiri tíma inn í bekk með samnemendum sínum og unnið sjálfstætt einstaklingsmiðuð verkefni í íslensku. Og svo var síðasta verkefnið 360 gráðu Vestmannaeyjar að nemendur eigi auðvelt með að kynnast nærumhverfi sínu í gegnum 360 gráðu kynningu. Þannig að eins og bæjarfulltrúar heyra þá þetta virkilega áhugavert og það verður gaman að sjá hvað kemur út af þessu. En ég hef lokið máli mínu að sinni en Helga Kristín Kolbins, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, það virkilega ánægilegt að sjá hvað það mikill kraftur í kennurunum okkar sem að kenna hérna við skólastig og líka mjög ánægilegt að sé hægt að létta undir með þeim þannig að þeir komið sínum hugðarefnum í framkvæmd. Og Elís minntist þarna á þennan faraldur sem við glímum við núna og það einmitt eitt verkefni sem þegar komið í framkvæmd og hefur nýst mjög vel á þessum tíma. Það verkefnið út fyrir bókina sem að þeir sem að standa því verkefni eru strax farnir að deila því á meðal annarra kennara og meðal foreldra. Þetta svo jákvætt að sjá þennan kraft og náttúr, bara frábært að þetta sé orðaðanlega og líka að þetta verði á að við getum tekið svona myndarlega á móti hugmyndum sem koma frá þeim starfsmönnum, þannig komum sér í veruleika
síðan er það svolítið okkar að við þurfum náttúrulega að vera duglega að auðsetta og koma svo fram. Því markaðssetningin er þung. Það er miklu meira en að segja það kom þessu þannig að þetta nýtist sem bestum. En ég veit að öll þessi verkefni eru, og ég þekki þau ekki öll núna, því það eru ekki öll komin út, þau eru bara rétt suma á hugmyndastiginu, en þá er svo mikilvægt að liðka með þeim sem er að gera þetta og gera hann svolítið hátt til höfðu. Þannig ég fagna þessu. Bara til hamingju við ykkar sem fengu styrk og höfðu fyrir því að sækja. Líka gaman að geta veitt svona marga styrk. Að það var engu sem var hafn. Það voru allt verkefni sem þóttu verðast að fá styrk. Mjög ánægð. Já, ég þakka Helgu Kristínu Kolbeins fyrir þetta. Ef það er ekki fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls, þá var bæjarstjórnin með sameiginlega bókun í þessum lið Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já, bókunin hljóðar svo: Bæjarstjórn lýsir yfir ánægju með fjölda umsókna og óskar styrkhöfum til hamingju leið og við fögnum frumkvæði og hugmyndaauðgi starfsfólks í leik- og grunnskóla. Spennandi verður að fylgjast með framvindu verkefnanna. Bókunin lýkur. Takk fyrir það. Bókunin er þá samþykkt eins og hún er upplesin. All bæjarstjórn sem stendur á bak við hana. Þá tökum við til atkvæðagreiðslu þennan fyrsta lið í fundargerð fræðsluráðs númer 328. Það er Íris Róbertsdóttir, Já. Njáll Ragnarsson, Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Já. Helga Kristín Kolbeins Já, og Elís Jónsson sem samþykki. Þannig að þetta er samþykkt með 6 samhljóða atkvæða. Eins og áður segir að þá vék Trausti Hjaltason að fundi undir þessum lið. Nú, við erum þá komin í liði nummer 2 og 3. Trausti Hjaltason, erst þú komin með okkur aftur? Já, ég er mættur hér. Okay. Þá er það liðir 2-3 sem liggja til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir segi já. Íris Róbertsdóttir, Já. Njáll Ragnarsson, Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Já. Trausti Hjaltason, Já. Helga Kristín Kolbeins já, og ég sjálfur Elís Jónsson sem samþykki. Þannig að það er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Við göngum þá í 7. dagskrárliðinn. Það er umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja, það fundur 322. Það er liður 1, deiliskipulag H1. Skipulagsbreyting Strandvegur 14A liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta kemur frá byggingafulltrúa. Og þetta er bókað í ráðinu. Að lokinni auglýsingu samkvæmt 1. málsgrein 43. greinar skipulagslaga númer 123/2010 er lögð fram að nýju breytingartillaga deiliskipulags á hafnarsvæði H1. Tillagan gerir ráð fyrir breytingum á byggingaskilmálum reitar númer D1 á lóð Ísfélags Vestmannaeyja við Strandveg 14A. Skipulagsbreytingar er unnið að skipulagshönnuðum Alta e.h.f. fyrir Vestmannaeyjabæ. Engar athugasemdir bárust á auglýsingatíma. Niðurstaða ráðið samþykkir breytingartillögu deiliskipulags samanber ákvæði skipulagslaga númer 123/2010 og vísar til afgreiðslu bæjarstjórnar. Vilja bæjarfulltrúar ræða þennan lið eitthvað? Ef ekki, þá göngum við til atkvæða þennan lið. Til bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir segi já. Íris Róbertsdóttir, Já. Njáll Ragnarsson, Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Já. Trausti Hjaltason, Já. Helga Kristín Kolbeins, já, það er ég sjálfur Elís Jónsson sem samþykki. Þannig að það er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þá stendur eftir liðið 2-4 í þessari fundargerð sem liggja fyrir til staðfestingar. Við bæjarfulltrúum að segja já sem að það samþykja. Íris Róbertsdóttir, Já.
Jarl Ragnarsson, Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Já. Trausti Hjaltason, Já. Helga Kristín Kolbeins Já. og það er ég sjálfur Elís Jónsson sem samþykki. Þannig að það er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þá erum við komin í lið númer 7 sem er viðbrögð vegna veiruógnunar. Það er Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Eins og það hefur nú ekki farið fram hjá neinum að við höfum staðið í ströngu undanfarið varðandi útbreiðslu á COVID-19 sjúkdómum í Vestmannaeyjum og það hefur verið það er mikið gengið á en staðan í Vestmannaeyjum í dag er bara góð. Þó að það séu 103 greind smitt og 120 séu sóttkví, að þá af þessum 103 hafa 65 náð sér núna veikindunum og ekkert nýtt smitt hefur greinst síðan 7. apríl síðastliðinn, sem eru góðar fréttir fyrir Vestmannaeyinga og sýna það að þær aðgerðir sem gripið hefur til að skila tilætluðum árangri. Eins og fram hefur komið á fundum bæjarráðs og í tilkynningum til bæjarbúa ber aðgerðastjórn almannavarna Vestmannaeyja megin ábyrgð á viðbrögðum og stjórnun aðgerða. Aðgerðastjórnin vinnur í samráði við sóttvarnalækni, landlækni og almannavarnanefnd, ríkislögreglustjóra, almannavarnadeild ríkislögreglustjóra og hefur verið góðkunningi á heimilum landsmanna, aðgerðastjórnin og þríeykið sem er á vegum ríkisstjórnarinnar og þeirra alla sem að halda utan þessar hluti fyrir okkur. Við þekkjum þau öll og finnst gott að fá þau og traustvekjandi á hverjum degi. En í Vestmannaeyjum er líka starfandi viðbragðsstjórn og sem var virkjuð og hefur fundað daglega stöðuna og aðgerðum sem snúa að rekstri og starfsemi Vestmannaeyjabæjar. Viðbragðsstjórnin vinnur eftir viðbragðsáætlun Vestmannaeyjabæjar og hefur fundað 27 sinnum frá því hún var virkjuð og á hverjum fundi er farið yfir almenna þætti, alltaf stöðuna í sveitarfélaginu vegna COVID, hvernig staðan er, smitt og annað svona sem tengist beint COVID. Svo líka stöðun á stofnunum bæjarins. Við erum með viðkvæman rekstur á mörgum stöðum, eins og til dæmis Hraunbúðum og Sambýlinu. Við þurfum náttúrulega að huga mjög vel að tæknimálunum, þau eru tekin á hverjum fundi. Vegna þess að vinna bæði margir heima og það er margt breytt og margt verið breyst ansi hratt á þessum tíma. Og svo er alltaf tekin önnur tilfallandi mál sem varða rekstur bæjarins á þessum sérstöku tímum og það er alltaf mörg önnur mál á hverju fundi sem þarf að tækla á hverjum degi. Og ég hef fundað, bæjarstjóri hefur fundað vikulega með þeim sem stýra leikskólum, grunnskólum og stjórnendum þeirra sem fara með málefni aldraðra og þá erum við að tala bæði heimaþjónustuna, hraunbúðir og bara þá sem erum utanumhald, utanum þjónustu við eldri borgara almennt og það er mikið verið að gera þar og þeir að standa sig gríðarlega vel, allir þessir aðilar. Samstarfi í bæjarstjórn hefur gengið mjög vel og bæjarfulltrúar hafa lagst á eitt að ná góðri samvinnu í baráttunni við COVID ástandið hérna. Og við höfum verið með reglulega stöðufundi og hafa verið haldnir 12 stöðufundir með bæjarstjórn frá því miðjan mars og skiptir það bara miklu máli að við séum öll upplýst og höfum góða yfirsýn við það sem er að gerast. Eins og fram hefur komið það var fyrsta staðfesta smitið 15. mars síðastliðinn og í kjölfarið var gripið til ýmissa aðgerða til að sporna við útbreiðslu og vernda íbúa og stuðla eftir því að fremsta megni að heilbrigðiskerfið anni því og anni þeim sem eru í mestri þörf og það hefur gengið ótrúlega vel á Íslandi og það hefur gengið mjög vel hér í Vestmannaeyjum að sinna því sem við þurfum að sinna. COVID-sjúklingar eru auðvitað ekki lagðir hér inn á sjúkrahús en það er ýmislegt sem annað sem er gert hér og hefur verið talsvert mikið álag á sjúkrahúsið. En meðal þeirra aðgerða sem hafa gripið til er að skerða opnunartíma stofnana bæjarins, loka öðrum og breyta fyrirkomulagi skólastarfs. Við fórum yfir í fjarkennslu eftir að hert samkomubann var sett á í Vestmannaeyjum. Og starfsemi bæjarins hefur verið skipt upp til að tryggja órofna þjónustu. Og þetta gerum við allt þegar smittunum fer að fjölga. En það verður gætt vel af því að forgangshópar hafa fengið sína þjónustu í skólunum þó svo við höfum lokað
eða flutt kennsluna heim og þá útvíkkuðu það og tókum 1. til 4. bekk í forgangskennslu þó að landsvísu sé 1. til 2. bekkur. En þegar herta samkomubannið var, sem var enn herta, við fórum í 10 manns í staðan fyrir 20 og það enn í gildi hér í Vestmannaeyjum og í gildi til og með 19. apríl. En að síðastliðinn mánudag, eða síðastliðinn þriðjudag fyrirgefðu, mánudag var starfsdagur, síðastliðinn þriðjudag, þá fór skólastarf í grunnskólanum aftur í þann farveg sem það var í fyrir fjarkennslu. Það að nemendur eru í skólanum 4 kennslustundir á dag, en það auðvitað skert skólastarf eins og alls staðar annars staðar á landinu og bara fylgjum við þar fyrirmælum sem ganga yfir landið. Og svo nýlega þá lauk umfangsmiklum skimunum íslenskra erfðagreiningar í samvinnu við starfsfólk og HSU á íbúðum í Vestmannaeyjum. Þar sem 1500 sýni rúmlega voru tekin og sendi greiningar. Þau leiddu í ljós rúmlega 30 smit til viðbótar við þau sem búið var að greina og niðurstöðurnar harmonera vel við það sem var annars staðar á landinu. Það eru mjög fáar sýkingar í yngstu aldurshópunum. Það í leik- og grunnskólanemendum sem bara í takt við annað og svo það sem jákvætt hjá okkur hefur tekist mjög vel að hlífa elsta aldurshópnum og viðkvæmasta aldurshópnum sem eru eldri en 70 ára. En eins og komið fram þá hvergi á landinu verið tekið svona stórt hlutfall skimunar í einu samfélagi eins og var gert hér og það búið að bæta í síðan íslensk erfðagreining var hérna, þannig við erum komin yfir 2000 einstaklinga sem bara tæplega helmingur bæjarbúa sem hafa einhverjum tímapunkti farið í skimun. Og niðurstöðurnar gefa nokkuð góða heildarmynd af stöðunni eins og hún og raunverulega var þegar skimunin fór fram. Og núna HSU byrjað á mótefnamælingum. Þá eru þeir kallaðir fyrstir til sem að hafa verið með staðfest smitt og fólkið í kringum þá og það skoðað hvort það sé komið mótefni í blóðið og það líka tekið annað sýni. Þannig þetta bara mjög spennandi og ég veit ekki betur en að við séum fyrsti staðurinn út á landi sem fer inn í þetta. En áfram ætlum við að standa okkur vel og leggja mikla áherslu á upplýsingagjöf til bæjarbúa og þar með talið erlenda einstaklinga sem eru búsettir í Eyjum með því að þýða alltaf tilkynningar. Vestmannaeyjabær lætur þýða tilkynningar aðgerðastjórnar og almannavarnar og svona viðbragðstilkynningar sem koma og skólinn lætur auðvitað þýða allt sitt. Þannig að það skiptir máli að við séum öll upplýst sem búum hérna. Fjarfundabúnaður verður áfram nýttur til funda hjá öllum starfsmanna sveitarfélagsins meðan samkomubannið með þessum hætti í gildi og þar á meðal á það við fundi ráða og nefnda og bæjarstjórnar þangað til annað verður ákveðið. Og við leggjum mikla áherslu á það að framkvæmdastjórar og forstöðumenn stofnana haldi góðu sambandi við starfsfólk og hugi sérstaklega þeim sem eru veikir eða í sóttkví. Og svo auðvitað aðgerðastjórn sem upplýsir nánast daglega en það verður aðeins núna lengra á milli funda hjá aðgerðastjórn vegna þess að sem betur fer þá staðan þannig núna að við höfum ekki fengið smitt í Vestmannaeyjum síðan 7. apríl. Ég hef lokið máli mínu, forseti. Já, ég þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Greinargóð og flott yfirferð. Einhverjir bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá ætla ég að lesa hér sameiginlega niðurstöðu bæjarstjórnar. Bæjarstjórn þakka bæjarstjóra yfirferðina og vill koma á framfæri kærum þökkum til starfsmanna sveitarfélagsins, heilbrigðisstarfsfólk, framlínustarfsfólk í þjónustustörfum og öðrum sem hafa í sameiningu tryggt gangverk samfélagsins á þessum sérstöku tímum. Bæjarstjórn Vestmannaeyja færir íslenskri erfðagreiningu sérstaka þakkir vegna yfirgripsmikillar skimunar fyrir veirunni í samfélaginu og að lokum vill bæjarstjórn þakka íbúum og atvinnulífi fyrir þann mikla sveigjanleika, samábyrgð, skilning og samvinnuþýði sem hefur verið áþreifanlegt í samfélaginu á undanförnum vikum. Vonandi það versta yfirstaðið og þrátt fyrir að óðum styttist í að slaka verði á reglum samkomubann nauðsynlegt að sinna áfram öflugum sóttvörnum og fylgja tilmælum sóttvarna yfirvalda til að koma veg fyrir bakslag. Við erum öll almannavarnir. Þar með ljúkum við þessum 7. lið og göngum til dagskráðan 8. lið. 8. liður aðgerðir Vestmannaeyjabæjar til handa fyrirtækjum og heimilum vegna COVID-19. Það Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ég ætla að gera tilraun með að, forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla að gera tilraun með að deila hérna upp á skjáinn glærusýningu. Skulum vona að það gangi hjá mér, gefa mér smá tíma til þess.
Það eitthvað aðeins smá problem hérna. Ég þarf að loka hérna og svona. Þetta ekki nokkuð, lítur þetta ekki ágætt lót núna? Mjög flott. Ok, það hefur verið mjög góð samvinna það hvernig sveitarfélagið á að bregðast við þeim aðstæðum sem við erum í núna. Og bæjarráðið fór á stað, bæjarráð Vestmannaeyja fór á stað strax í mars, þar sem farið var í ákveðnar aðgerðir og haldið áfram með að stilla svona upp og grípa svona til fyrstu aðgerða. Og það hefur ýmislegt verið gert og ráðin hjá Vestmannaeyjabæ hafa farið yfir hluti sem snúa að þeirra málaflokkum. Meðal annars mjög góð yfirferð í fundargerð fræðsluráðs, mjög góð yfirferð í fundargerð fjölskyldu- og tómstundaráðs það sem þau verkefni sem snúa að því og þeim stofnunum sem þar undir og það er aðgerða sem gripið hefur verið til. Einnig hefur framkvæmda- og hafnaráð tekið þetta. Við vorum í þeirri aðstöðu, við þurftum að virkja viðbragðsáætlun hafnarinnar þegar kom hér inn togari sem reyndar var ekki héðan, þar sem grunur var smitt, en sem var sem betur fyrir ekki. Þannig við erum reynslunni ríkari eftir margt sem við höfum verið að gera, en auðvitað eru þessar aðstæður mjög sérstakar sem við erum í dag og því sér bæjarstjórn það og tekur það verkefni mjög alvarlega að við þurfum að huga að aðgerðum sem einhvers konar viðspyrna við þessari veiruógn og tillögurnar ætla ég að fara aðeins yfir hérna í þessu glærusjói. Ef við byrjum á því að þá viljum við að við sköpum fólkinu okkar og þeim sem hér eru og í samfélaginu skjól. Við viljum að það sé stöðuleiki, en við viljum jafnframt að það verði svo sókn. Ef við byrjum á skjólinu og þar höfum við þegar kynnt aðgerðir þar sem gjaldögum fasteignagjalda og íbúa og atvinnuhúsnæði hefur verið frestað. Og nú þegar það búið að senda út álagninguna en gjalddaginn á henni ekki fyrir 15. desember. Þannig þeir sem vilja greiða gjalddagana sína geta gert það, aðrir þurfa ekki að gera það fyrir 15. desember. Og eins verður farið með næsta gjalddag á fasteignagjöldum. Gjöld fyrir leikskóla, grunnskóla og frístund eru lækkuð í samræmi við notkun. Þetta þýðir einfaldlega það, ef þú hefur ekkert nýtt leikskólan, hefur ákveðið að hafa barnið þitt heima, þá greiðir ekki leikskólagjöld. Ef þú ert að nýta það sem í boði núna, sem 50% vistun, að þá greiðir 50% gjald. Gagnvart grunnskólanum þá feldum við niður að sjálfsögðu matarkostnað og annað sem grunnskólinn var að rukka og eins með frístund, meðan þessar stofnanir eru lokaðar. Önnur gjöld eru lækkuð og felld niður tímabundið til samræmis við notkun og dæmi það eru til dæmis vegna Janusarverkefnisins. Það eru mánaðargjöld sem þeir sem eru í því verkefni hafa verið að greiða. Svo viljum við auðvitað bæjarfulltrúar halda uppi virku samtali milli Vestmannaeyjabæjar, íbúa og fyrirtækja. Og þessir liðir eru komnir til framkvæmda og við erum komið með þetta allt í farveg. Þá það stöðuleikin. Við þurfum að halda hlutunum gangandi og halda stöðuleika. Og við ætlum að framlengja gildistíma sundkorta. Jafn lengi og íþróttahúsi verður lokað. Það sá tími sem mun bætast við gildistíma sundkortana. Við ætlum að vinna að reglum þar sem verður unnið auknum sveigjanleika í innheimtu og gjaldfrestum. Við bæjarráð fara í þær reglur. Við höfum verið að efla velferðarþjónustu og ætlum að gera það áfram. Meðal annars kom hér tilkynning þar sem við höfum farið í samstarf við Hugarafl og fleira og svo verið að vinna mjög gott og mikið starf, til dæmis inn á Hraunbúðum, þar sem verið að halda mjög vel utan ýmislegt þar og hjá Eldriborgarafélaginu öllu og félagsþjónustan hefur komið inn í þetta starf að halda utan þá sem eru einir og eiga þá hættu að einangrast á þessum tímum. Þannig við erum að virkja mjög mikið og leita nýra leiða til að bregðast við ástandinu og það hefur gengið vel og við ætlum að halda því áfram. Einnig viljum við vera með stuðning við heilsueflingu og tómstundir og það komið fjölskyldu og tómstundar og tók upp mál tengt því núna á sínu síðasta fundi. Við viljum flýta
þegar ákveðnum viðhaldsverkefnum og það er líka í framkvæmd. Verkefni sem átti að vera á seinna árinu, það er verið að gera þau klár þannig við getum komið þeim af stað og til að skapa atvinnu og eins að flýta þegar ákveðnum framkvæmdum, reyna að færa þær fyrir í árinu til þess að veita viðspyrnu við því sem að gerist hjá okkur. Og eins Vestmannaeyjabær haldi áfram að leggja sig fram að versla þjónustu og ráðgjöf í heimabyggð eins og verið hefur. Og þetta er í framkvæmd hjá okkur. Þá komum við að því sem að bæjarstjórn hefur ákveðið að kalla sókn og það er það sem við erum að bæta við. Það sem er búið að ákveða og það sem við erum tilbúin að gera til viðbótar. Ef þörf er á í samfélaginu, þá er bæjarstjórn tilbúin að fara í nýjar framkvæmdir á vegum bæjarins sem voru kannski áætlaðir á næsta ári. Við erum tilbúin að fara í framkvæmdir sem eru í tengslum í samstarfi við ríkið og með samstarfsverkefnum milli ríkis og Vestmannaeyjabæjar. Við viljum fjölga atvinnutækifærum og ætlum að vinna markvisst að því. Tillögur nýsköpunar og frumkvöðlastarfsemi til eflingar nýrra atvinnugreina og fjölbreyttra tækifæra. Það er verið að vinna í því og meðal annars í tengslum við þriðju hæðina í fiskiðinni. Og svo ætlum við í sameiginlegt markaðsátak með ferðaþjónustunni. Sem er markaðsátak sem ferðaþjónustan er að huga að og vill gera fyrir sumarið 2020. Og það er svona í anda þess sem ríkisstjórnin hefur verið að leggja upp með og þessar aðgerðir eru okkar svona viðbrögð við því sem bara ríkisstjórnin hefur líka verið að leggja upp með að sveitarfélögin stígi inn í og leggi sín lóð á vógskálirnar og þetta eru næstu skref en þetta er samt svona ekki alveg það sem að þetta er allan að staðan eins og hún í dag og aðgerðirnar sem að við erum tilbúin að fara í eru mjög fjölbreyttar og eru upp á tæpa 2 milljarða, 950 milljónir í heildarumsvif og nýju aðgerðirnar sem Vestmannaeyjabær er tilbúin að fara í ef þörf er á eru upp á 714 milljónir. Þetta er eins og áður hefur komið fram, þetta eru gjöld, breyting á gjöldum í leikskóla, grunnskóla og fasteignagjöld og annað tilfærslur og við munum áfram leggja okkur fram við að vera í góðu samtali líka við bæjarbúa og svo þetta skiptir þetta sameiginlega markaðsátak Vestmannaeyjabæjar og ferðamálasamtakanna miklu máli til þess að við getum komið ferðaþjónustunni í gang fyrir sumarið 2020. Við ætlum að halda áfram að kanna möguleika ríkisins á þátttöku í innviðauppbyggingu og meðal annars tengist það bæði ljósleiðaraverkefni sem við erum að vinna með og við kemum aðeins inn á einn og eftir og eins fráveitumálum. Við viljum þrýsta á ríkið, eins og kemur þarna, að endurgreiðslu á vask á fráveitu og viðhaldsverkefnum eigi jafnframt við sveitarfélög. Í kynningum hjá ríkinu þá hefur verið að því að einhvers konar endurgreiðsla að koma til við fráveituna og hvetja sveitarfélög til að leggja aukinn þunga í þau verkefna því þau eru líka náttúrulega mikilvæg umhverfinu að klára þau verkefni. Og svo hefur ríkið boðið upp á skattaafsláttu viðhaldsverkefni en það hefur ekki átt við sveitarfélög. En við teljum að það sé mikilvægt að breyting verði gerð þar á og ríkið komið þar inn í líka. Og við viljum kanna það við gerð fjárhagsáætlunar Vestmannaeyjabæjar fyrir 2021 hvort að hægt sé að lækka opinber gjöld fyrir veitta þjónustu. Þetta er bara verkefni sem við ætlum að fara í og skoða vegna þess að við náttúrulega getum auðvitað ekki gefin einn loforð fram í tímana því að við erum eins og margoft hefur komið fram að glíma við ástand sem við höfum ekki þekkt áður en bæjarstjórn er tilbúin að skoða þetta þegar kemur á fjárhagsáætlunarvinnunni. Og svo auðvitað vera ráðist í nýsköpunar og frumkvöðlastarf með bættri aðstöð fyrir fólk og sterkari innvið og margvíslegri aðstöð og meðal annars er þekkingarsetri okkar ótrúlega góður þáttur inn í þessu. Og svo eru margvíslegar framkvæmdir og viðhaldsverkefni, ný verkefni og tilfærsla áður ákveðin verkefni, eins og áður kom fram. Svo eru hérna aðgerðir sem í vinnslu og væri þá kannski þessi þriðji fasi sem bæjarstjórn fær í og við ætlum að taka inn skýrslu varðandi lagningu ljósleiðara inn á fund bæjarstjórnar núna 30. apríl næstkomandi. Og við viljum auðvitað að ríkið komi að þessu með styrkjum. Það er til ákveðið styrkjakerfi í kringum ljósleiðaravæðingu í dreifbýli. Við teljum bara að það ná lengra og finnst eðlilegt að ríkið komi að þessari innviðauppbyggingu að því að internetið er ekkert annað en samgöngur.
Þetta eru gögnin sem ganga á milli. Þetta skiptir bara rosalega miklu máli að þetta sé í lagi. Og nýsköpunar- og frumkvöðlastarf, að ráðist verður í nýsköpunar- og frumkvöðlastarf. Við erum að fá skýrslu vegna 3. hæðarinnar í fiskiðinni. Og það verður bara mjög spennandi. Vonandi hún kemur á allra næstu dögum og vonandi getur við farið í einhver spennandi verkefni í framhaldi af því. Þetta eigum við bara eftir að skoða og ræða í bæjarstjórninni. Og svo aftur inn á fráveituframkvæmdirnar. Ef að ríkið er tilbúið, þá erum við tilbúin að skoða að auka við í fráveituframkvæmdir með það sem áætlað var. Og svo auðvitað frekari uppbygging innviða sem er okkur svo mikilvæg. Og það er að ráðast í til dæmis ýmsar hafnarframkvæmdir. Við erum tilbúin að bæta svolítið í þar, hraða þeim. En þetta verður allt skoðað í næsta aðgerðapakka. En eins og áður sagði þá stendur bæjarstjórn öll að þessum tillögum og höfum unnið þar saman og bara ég þakka enn og aftur fyrir gott samstarf sem skiptir miklu máli fyrir sveitarfélagið á þessum tímum. Já. Ég þakka Írisi Róbertsdóttur. Er ég hætt að deila? Þetta er enn á skjánum allavega hjá mér. Svona. Já, ég þakka aftur Írisi Róbertsdóttur fyrir þessa skemmtilegu yfirferð og góða kynningu. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Takk fyrir þetta, Elís, heyrir í mér? Ég er ekki á. Já, takk. Já, þetta eru auðvitað undarlegir tímar sem að við erum að lifa á og eitthvað sem að við munum eflaust alla ævi koma til með að rifja upp og verður svona ákveðin eflaust áfangi eða tímabila sem að við munum minnast. Það að við séum nánast allt landið að sitja saman á laugardagskvöldum og horfa saman á Helga Björns, standa í biðröð í verslunum með 2 metra bili, jafnvel út fyrir verslanirnar og takmarka samskipti við ættingja og vini, að þetta eru náttúrulega aðstæður sem að eru engum léttvægar. Það er verið að takmarka frelsið okkar og þetta eru skrýtnir tímar. En það leggjast allir á eitt og maður finnur það við þessar aðstæður hversu mikill samtakamáttur er, alveg sama hvar í línunni fólk er, hvort sem að það er framlínustarfsfólk í heilbrigðisþjónustu, tæknitröllin okkar sem er að gera til dæmis fundi eins og þennan sem við erum að sitja á núna mögulega, þá sem er að starfa við verslun og hafa verið að sýna sveigjanleika og aðlögunarhæfni með því að breyta þjónustunni sinni, starfsmenn sveitarfélagsins og allir sem er að halda tannhjólum atvinnulífsins gangandi sem skiptir okkur svo miklu máli og ekki síst heldur þeim sem eru að hreinlega bara fylgja tilmælum og fyrirmælum að vera heima og takmarka samskipti, að við erum öll að leggjast á eitt og það á að mega allir heyra það að það eru allir tilbúnir að gera sitt. Ég ætla að fá að þakka bæði aðgerðarstjórn og viðbragðsaðilum kærlega fyrir öflugt starf. Ég vil þakka gott og bætt upplýsingaflæði frá meirihluta bæjarstjórnar og gott samstarf á undanförnum vikum frá því að neyðarstig almannavarna var lýst yfir. Og það hefur sýnt sig að það er klárlega forsenda góðrar samvinnu og hefur bara verið gott að geta átt þessa góðu samvinnu á þessum erfiðu tímum. Það hefur auðvitað verið keppikefli sjálfstæðismanna undanfarið kjörtímabil að vera að sýna ráðvendni og aðhald í rekstri, að draga úr skuldum og einfalda og straumlínulaga stjórnsýsluna þannig að sé hægt að veita öfluga þjónustu á eins hagkvæman hátt og mögulegt er og styrkja þannig einmitt stöðu sveitarfélagsins til þess að hafa borð fyrir báru til að mæta þessum óvæntu áföllum eins og þeim sem við erum að standa frammi fyrir í dag. Að það skiptir máli að við erum með sveigjanleika og höfum ekki þanið rekstrinum of. Á sama tíma er auðvitað mikilvægt að við séum að skapa frjóan jarðveg til framtíðarinnar. Við séum að útbúa tækifæri til sóknar fyrir atvinnulífið, því að atvinnulífið er auðvitað grunnforsenda öflugrar þjónustu. Og það hefur auðvitað verið mikið rætt hvað atvinnulífið fái mikla athygli í bæði aðgerðum ríkisstjórnar og sveitarfélaga og víða, en
það er auðvitað þannig eins og ég kom inn á, atvinnulíf og sterkt atvinnulíf grunnforsenda öflugrar þjónustu, að því að sterk fyrirtæki þau skapa okkur störf, störfin skapa sveitarfélögunum tekjur sem að standa að endanum undir þeirri þjónustu sem við erum öll að nýta. Og það má líka ekki gleyma að þó svo ástandið sé erfitt að þá er þetta að fara að skapa okkur gífurleg tækifæri og við þurfum líka öll að vera tilbúin að grípa þessi tækifæri. Af því að það sem við erum að upplifa núna eru aðstæður og í rauninni kannski það sem öll landsbyggðin all landi er að upplifa eru aðstæður sem að við þekkjum svo vel. Að komast ekki til sérfræðingana, að komast ekki til skóla, að það er til dæmis eins og þetta að við höfum gjarnan verið í þeim aðstæðum að við höfum ekki náð og fengið þá þjónustu sem við hefum viljað. Og þessi tækni sem að er að vaxa núna í þessum aðstæðum er að fara að veita okkur mikil tækifæri. Við sjáum bara í þeim til dæmis vettvangi þar sem ég starfa í heilbrigðisþjónustu að það hafa orðið gífurlegir á örfáum vikum hefur verið tekið mikið stökk og hér eru miklir og vaxandi möguleikar fyrir okkar sveitarfélag að það sé hægt að veita í gegnum myndsamtal heilum degi í ferðalög upp á land til þess að sækja fjarþjónustu og alveg eins og með fjarnámi, þetta er að skapa okkur meiri tækifæri það og eins með fjarvinnuna, að fólk getur farið að sinna sínum störfum og vinna og búa annar staðar, því að við erum að sjá að það er orðin mikið meiri sveigjanleiki í staðsetningu starfa. Og til þess auðvitað sé hægt að nýta þessa þætti, þá þurfa náttúrulega þessi innviðir að vera í lagi og það er mjög ánægjulegt og nauðsynlegt að í þessum tillögum sé einmitt komið inn á til dæmis eins og uppbyggingu ljósleiðara. Því þetta er grunnforsenda til þess að við getum nýtt þessi tækifæri. Og sveitarfélagi líkt og ríkið er auðvitað ganga núna til viðspyrna aðgerða. Ríkið hefur farið þessa leið til dæmis á borð við hlutastarfaleiðina og brúarlán og annað og ég hvet auðvitað þau fyrirtæki sem að sjá fram á erfiða tíma að kynna sér þessar aðgerðir vel. Þannig að já, ég held að ég hafi bara tæmt það sem að lá mínu brjósti hvað þetta varðar og ég bara óska öllum góðs gengis í áframhaldandi baráttu og munum að það er ekki búið að slaka á takmörkunum. Það er 4. maí, en það styttist í það. Takk. Já, ég þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessu lið? Já, Elís, ég var til að bæta Trausti hér. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, ég vil bara fá að grípa tækifærið og segja nokkur orð þetta er auðvitað búið að vera alveg gríðarlega merkilegir tímar og erfiðir fyrir alla og það er akkúrat eins og hér hefur verið mikilvægt að komi skýrt til skila. Það hefur verið mikil samstaða í bæjarstjórn og verið gott upplýsingaflæði sem að hefur verið reynst vel og mikill samtakamáttur sem maður hefur fundið fyrir sem afar mikilvægt á þessum tímum og ég vil bara taka undir það sem að fram hefur hér komið í þessum aðgerðum er ýmislegt spennandi og jákvætt og það eru alltaf einhver tækifæri fólgin í þegar það eru erfið tímar og hér stöndum við frammi fyrir fullt af tækifærum til þess að breyta hlutunum og maður finnur það bara að samfélagið og heimurinn hann er að breytast hratt núna þessar mundir og þarna liggja tækifæri fyrir Vestmannaeyjar og ekki síst í tækninni. Það er fjarvinnan sem að verða svo alltaf raunhæfur kostur fyrir fólk og maður finnur það bara við störf að þetta er eitthvað sem að fólk er að uppgöta sem mun raunhæfari kost og við þurfum ungt fólk til Vestmannaeyja og atvinnulífið er að breyta, störf er að breytast svo hratt þessar mundir og þess vegna er svo ánægjulegt að við getum vonandi fara að koma einhverju hreyfingu á ljósleiðaravæðinguna eða koma hér á betra netsambandi hér í bænum og það er líka ánægjulegt að sjá að við förum að fá einhverja fréttir af nýsköpunarmálunum. Þar eru virkilega áhugaverðir hlutir sem að gætu farið í gang og
mér finnst ríkið vera að tala svolítið inn í það sem við höfum verið að tala sem að reyna að fá fjölga störfum án aðgreiningar og ríkið líka að kalla eftir því að sveitarfélögin komi með verkefni til þess að styrkja. Samstingar eða ekki? Ég að detta út eða? Nei. Nei. Og þannig að ég vildi nú bara svona nota sénsinn og taka bara hér undir og benda á þessi atriði og það eru að vissuleyti spennandi tímar þó að séu vissulega erfiðir tímar framundan líka. Takk. Já, ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir fleiri bæjarfulltrúar taka til máls. Þetta þessum lit. Helga mér langar aðeins að koma. Bara öst. Helga Kristín Kolbeins, gjör svo vel. Forseti bæjarfulltrúar. Mér langar bara lýsa yfir ánægju minni með þessar aðgerðir. Maður virkilega stoltur af því hvað okkur að takast vel að tækla þetta. Nú ég skólameistari í framhaldsskólanum þar sem að nemendur hafa verið ekkert í skólanum í margar vikur. Það þessi baráttu andi. Það enginn að gefa upp og allir að standa sig svo vel og maður svo ánægður og stoltur með þetta. Þannig að maður bara fyllist bjartsýni þótt að sé erfið tímar og ekki búið, þá erum við svo sannarlega á réttri leið. Og ég alveg fullviss það að Vestmannaeyjar verði svona ákjósanlegur staður í framtíðinni þegar fólk kemur með að velja sér búsetu. Það einmitt það sem við stöndum frammi fyrir núna. Það fólk kannski frjálsara með það að velja sér búsetu. Það þarf ekkert endilega að búa þar sem vinnan og þar sem þjónustan eitthvað meiri. Því nú erum við öll við sama borði. Við erum öll að nota fjarskiptin og okkur gengur það bara virkilega vel í því. Takk. Já, ég þakka Helgu Kristínu Kolbeins fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lit? Ef ekki, þá ætla ég bara örstutt með leyfi varaforseta að þakka öllum bæjarfulltrúum fyrir þessa samvinnu og samstarf sem hefur verið. Það hefur komið fram hjá bæjarfulltrúum. Við höfum verið í góðu sambandi og þannig að þetta hefur gengið virkilega vel. Og það mjög ánægjulegt. En ég les þá niðurstöðu bæjarstjórnar í framhaldi. Það í ljósi alvarlega afleiðinga heimsfaraldurs á efnahag og atvinnulíf mikilvægt að bæði ríki og sveitarfélög veiti kröftuga viðspyrnu til að draga úr neikvæðum afleiðingum á fyrirtæki og íbúa, lágmarki skaðann og búi til frjóan jarðveg fyrir framtíðina. Fjárhagsstaða Vestmannaeyjabæjar sterk og sveitarfélagið vel stakk búið til að mæta þessum óvæntum áföllum líkt og þeim sem við stöndum frammi fyrir í dag. Bæjarstjórn samþykkir að ráðast í fyrrgreindar aðgerðir og felur bæjarráði og hlutaðeigandi fagráðum, annars framkvæmd og eftirfylgni þeirra. Ég ætla að biðja bæjarfulltrúa sem eru þessu samþykkir að segja já. Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og það ég, Elís Jónsson, sem samþykki, þannig að það allir 7 bæjarfulltrúar sem samþykki þetta samhljóða. Nú við göngum þá til 9. dagskrárliðar. Það dagskrá bæjarstjórnarfunda. Það liggur fyrir tillaga breytingu á áður samþykkti dagskrá bæjarstjórnarfunda. Það lagt til að boða til aukafunda bæjarstjórnar fimmtudaginn þann 30. apríl næstkomandi. Þar sem fyrri umræða ársreikning Vestmannaeyjabæjar 2019 fer fram. Þannig að dagskrá bæjarstjórnarfunda verði því fimmtudagurinn 30. apríl 2020, það fyrri umræða ársreikning. Fimmtudagurinn 14. maí, það óbreytt 2020, það ársreikningur seinni umræða, staðfesting. Fimmtudagurinn 25. júní 2020, það kosningar á nefndir og fleira samkvæmt bæjarmálasamþykkt. Fimmtudagurinn 9. júlí 2020, það síðasti fundur bæjarstjórnar fyrir sumarleyfi. Og svo fimmtudagur 17. september 2017 sem fyrsti fundur eftir sumarleyfi bæjarstjórnar. Nú eins og áður þá höldum við aukafundi ef að þess þörf. En þetta allavega dagskráin, þannig að bæjarfulltrúar og
aðrir sem fylgjast með fundunum geti skipulagt sig samkvæmt því. Nú vilja bæjarfulltrúar ræða þetta eitthvað. Ef ekki, þá bara ber ég þetta undir atkvæði bæjarfulltrúa. Þeir segi já sem með þessu samþykkir Íris Róbertsdóttir, Já. Njáll Ragnarsson, Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Já. Trausti Hjaltason, Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Það er ég sjálfur Elís Jónsson sem samþykki, þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Nú, þá hefur dagskráin verið tæmd og þá er eins og áður segir, næsti fundur er boðaður fimmtudaginn 30. apríl 2020 klukkan 18 fyrir umræðan ársreikning og þessum bæjarstjórnarfundi er þá hér með lokið. Það er eins og áður þá mun fundargerð vera send á bæjarfulltrúa og þeir munu samþykkja hana í tölvupósti og svo munum við afgreiða þetta þegar við hittumst öll hér eins og venjulega. En fundi er sem sagt slitið 19:03. Þakka öllum bæjarfulltrúum fyrir. Takk fyrir. Takk.